prenez le transport, quand les gens toussent, je m'en fous. enfin, je vais pas. Non, pas du tout. 露出一脸不以为意的表情，这是旅居法国的台湾人上街访问当地民众对新冠疫情的看法，没想到答案却让人听到傻眼。Enfin, moi, je veux dire, en plus, je suis blanche, donc si je vais tousser, bah, y a personne qui va mal me regarder. Même c'est plutôt si j'étais asiatique, je pense. Enfin, je pense que c'est plutôt la communauté asiatique qui doit mal le vivre. Bah, à mon avis, bah, c'est genre comme une grippe, mais juste un peu plus grave, et sinon c'est tout quoi. 话一说完，还耸了一下肩膀。其实欧美人士对待新冠肺炎疫情都保持着不要过度恐慌的想法，再加上没有戴口罩的习惯与观念，让他们面对疫情时与亚洲人的做法大不同。于是有大陆 YouTuber 拿口罩给德国男子戴戴看。Try yourself first. Like that? Whoa! It's the correct way. 似乎是第一次戴口罩，这名德国男子经过教导后才知道要把口罩拉到下巴，并且压紧鼻梁片。美国知名脱口秀吉米叶现场也上街随机访问洛杉矶居民，没想到还真的碰上一位女生对新冠肺炎毫无警觉性。From my town that went to a father-daughter dance and got a bunch of other people sick. What were they sick with? The coronavirus. They literally have it. Okay, get away from us. Get away. 这名路人是假扮或是真有其人，目前还不得而知。但这段影片无意间讽刺了欧美民众忽视新冠肺炎的严重性，导致疫情在全球持续扩散。TVBS 新闻张明若、杨青综合报道。网上看新闻，请下载 TVBS App 或直接按订阅 TVBS 新闻频道。